Magandang araw sa inyong dalawa. Gusto kong ipakilala si Master Laurilio Logan ng 13th Special Forces Company dito sa Patikul, Sulu, at saka si Dading Daji, dating team leader ng Abu Sayyaf mula 2015 hanggang 2020 na nag-operate dito sa Patikul, Sulu. So, pwede bang introduce niyo muna yung background niyo kayong dalawa dahil sa inyo nag-surrender si Dading. So, ikaw muna. Basta position mo lang. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Staff Sergeant Laurilio E. Logan, 866704, Infantry Philippine Army. May asawa at may anak. Nakatira dito sa Poblacion City, Panamao. Bali, yung tatay ko is dating ano din na sundalo. Nakapag-asawa dito nung panahon ng martial law dito sa ano, na-assign sila dito nung ano, nung na-seaborne sila. Nakapag-asawa ng Muslim. So, ako'y na ano na pumasok sa sundalo dahil dito sa kalagayan dito sa Jolo nung time na yun at sige mag-ano, sige maggiyera dito. Tapos sumunod din ako sa ano ng tatay ko na may papasok ako ng sundalo. May isang nagtulong sa akin para pumasok sa sundalo. Kaya ito na ako ngayon. Dating sundalo yung tatay at ako'y isang anak na naging sundalo na rin. So, gusto ko, kaya ako nagsundalo, gusto ko maiwasan ko yung mga tao dito na maligaw sa landas kung ano yung mga ginagawa dito noon. Yung mga kabataan noon na madaling pumasok sa mga ano, mga gaya nito na sa aming kasama na 'to ngayon, si Dading, na nag-surrender sa amin. O, ako'y nananawagan sa mga ano, walang maidulot na maganda na papasok tayo sa, maligaw tayo sa landas gaya ng mga Abu Sayyaf o ano pa man diyan na ano, maliban lang sa ating gobyerno na ang pasukan natin. Kung tayo papasok sa mga ganitong ano, nandito naman si Dading, maikwento niya ang kanyang talambuhay na galing siya sa Abu Sayyaf. O, gusto kong ano, yun ang isa kong iniiwasan na kaya ako'y naging sundalo o nagsundalo, o upang hindi maano, hindi maimpluwensyahan ng na maging rebelde. Lalong-lalo na dito sa Jolo, Sulu. Sige nga, ganda nung ano mo kasi half Tausug, half Ilocano ka, di ba? Ito kasi itong interview para sa inyong dalawa eh, yung kwento niyong dalawa eh. Yes, sir. Pakitanong kay Dading, ano naman yung buhay niya, saan siya lumaki, anong kabuhayan ng magulang niya. Yan. So, ito si Dading, Dading, tatanungin kita nung mangasubu aku kaymu, Tagalog na lang, sir. Tausug muna and then i-translate mo to Tagalog. Asubuhun ta kaw, Dading, bang unu in amin biya' manga waktu sin amin ikaw pa, wayruun pa kaw nag-Abu Sayyaf, unu in manga hinang mu, unu in manga bakas amin kuwan mu, sambil kaw amin biya' nakasud, mayta' kaw simud pa Abu Sayyaf. Bali, sir, pagka ku biya' manga iyasubu mu, in kasud ku nag-Abu Sayyaf, bali, biya' manga naabi-abi ba kita? Naabi-abi kita sin manga kataw-taymanghuran muna-muna na biya' manga kampung ku, mataud in biya' manga ha lawm, na biya' manga bali na-invite kami. Aku, biya' manga tungud baran ku, na-invite kami pa lawm na. Siyempre, bang biya' manga in kampung ta, yaun na bihan mataud ha lawm, na in kita, ini makasud na hadja. Amu yadtu, sir. So, sa sinabi ni, ano dito, ni Dading Daji, kaya pala, kaya siya pumasok sa Abu Sayyaf dahil siya ay inimbitahan ng kanyang mga relatives na nasa loob ng Abu Sayyaf at sa mga grupo na ng Abu Sayyaf na siya ay hiningkayat para pumasok doon sa kanila. Kaya naisipan niya ng mag-Abu Sayyaf nung time na yun. Ano ang trabaho ni Dading noon, nung mga panahon na yun? Mula nung pagkabata, anong trabaho ng magulang niya? Anong naging trabaho niya bago siya nag-Abu Sayyaf? Unu in manga hinang sin hinang mu tagna', sin amin wayruun pa kaw laung ta nag-Abu Sayyaf, sambil kaw amin laung ta nag-Abu Sayyaf na. Unu in manga kuwan ina' mu, hinang hinda ina' mu sin waktu yadtu? Bali, sir, in bukun pa aku Abu Sayyaf, in hinang namu' manga maglahing, maghagut, biyan. Pag-ubus in paghagutan namu', na biya' manga critical areas siya. Ini laung ta pag ini bubunuan sin manga sundalu iban sin manga Abu Sayyaf. Pag-ubus awn time, biya' manga naghagut kami, nagkawa' kami sin biya' manga lanut tiyahagut namu'. Na, natimbak kami sin sundalu. Ini, wayruun namu' na nakawa' in biya' manga ini lanut namu' yadtu. Ini, na, nagdagan na kami, pasal sin timbak kami sin sundalu. Ini, amu yadtu, sir. So, sa sinabi ni Dading Daji, na nung siya'y hindi pa na, ano, hindi pa siya Abu Sayyaf, siya'y sibilyan pa kasama yung mga magulang niya. Nung panahon na yun at ang trabaho ng kanyang magulang, pati siya, kasama niya yung magulang niya, mag-aano siya ng mga kupra at saka abaka. Oo. Ngayon, nung nandun sila sa oras na yun na nandun sila sa pag-aabakahan o at saka pagkuprasan, nabaril sila ng tropa. Dahil yun ang, ano, yun ang naging dahilan kaya pumasok siya sa Abu Sayyaf. Nabaril sila. So, hindi sila armado noon, nung panahon na yun? Ano, paano nangyari yun? Bukun sila, kuwan, timbak kamu sin sundalu at ini, kada Bali, bali, sir, ini kiyalaugan kami sin manga sundalu, in panganal hati ku kamu sin manga tropa, hati ku biya' manga Abu Sayyaf kami, pasal wayruun man siya tau, ini bukun siya mataud ba tau, mura biya' manga mangungusaha biyan. Hati ku, ini biya' manga kiyalaugan kami, yadtu siya hangkan kami natimbak. So, dito sa sinabi ni, ano, ni Dading, kaya pala sila, ano, nabaril ng sundalo nun, sila'y napagkamalan, nandun sila sa isang area na wala nang katao-tao at sila lang yung nandun na nagkukupra at maliban dun, wala mang nakita na iba, kaya napagkamalan sila ng tropa na nabaril sila. Yun ang naging dahilan para pumasok siya sa kanyang mga, ano, na mga relatives na nandun na sa Abu Sayyaf, o, para mag-Abu Sayyaf na rin. Pagpasok niya ng, paano ba pagpasok niya ng Abu Sayyaf? May training ba yon pagpasok? Pag pumapasok sila, bago sila tanggapin? Hindi, una muna, anong klaseng tao yung tinatanggap nila? Yung rekomendado lang ba ng mga kamag-anak? Yan muna. In pag kuwan kaniyu mag-Abu Sayyaf kamu, unu yan, awn kuwan, awn laung ta training kaniyu atawa sarang kamu obserbahan na sin manga laung ta relatives niyu sumud kamu madtu pa lawm sin Abu Sayyaf atawa unu in amin kuwan niya, amin mag-training na kamu atawa Abu Sayyafun na kamu diritsu? Bali, sir, ini magsud kami pa Abu Sayyaf, bali obserbahan na kita muna. Ini di' na biya' manga sinapang, di' na kita ini kaunan sinapang biyan. Kasi naobserbahan na kita bihan sin manga biya' sin sila, manga nagnanakura'. Bihan obserbahan bang unu na man in biya' manga hinangun mu bihan atawa unu in biya' manga pikilan mu, amu yadtu, sir. So, sinabi dito ni Dading Daji na ang pagpasok ng Abu Sayyaf, hindi, ano, na gawin kang Abu Sayyaf kaagad. Inaano rin nila na obserbahan ka muna bago ka maging ganap na Abu Sayyaf, bago ka nila bigyan ng mga baril, o, para lumaban sa tropa. Anong training niya na pagpasok ba niya, may training siya? Pag bang kaw magsud, awn na siya training, mag-training na kamu, atawa di' na? Awn, sir, they have training. Biya' manga maglarak, manga sinapang. Yaun, biya' unu-unu sinapang manga klase, iban sin biya' manga encounter kaw bihan, biya' diin bang siya manga malarak in sinapang, biya' diin kaw magdayaw ha firing line. Amu yadtu, sir. So, sa sinabi dito ni Dading Daji na pag nandun ka sa Abu Sayyaf na, ano, unang-una, mayroon din silang, ano, mayroon din silang training. Unang inaano nila na mag-disassemble at saka mag-assembly ng baril. O, at saka paano ka pumutok, o paano ka ring makipaglaban sa tropa natin. Sino ang naging leader niya na una? Sin hinang mu leader amu in panagnaan sin pag-Abu Sayyaf mu? Bali, sir, ini hi Hairullah Asbang. Bali, nasaggaw pa siya. Ini bihaun. Sin nakasaggaw kaniya? Dari manga pulis, sir, in nakasaggaw kaniya. Na bali amu yadtu in biya' manga leader namu' sin kami ha lawm. Sa' in biya' manga nakura' namu' tuud, amura in hi Radulan Sairon, sir. So, yung unang leader ni Dading Daji na before siya pumasok sa, ano, sa Abu Sayyaf ay si Hairullah Asbang. Pero under siya ni Radulan Sahiron ito, si, ano, si Hairullah Asbang. Anong, alam ko matapang siya bilang Tausug. Pero anong naramdaman niya doon sa una niyang encounter, unang bakbakan? Amu in panagnaan mu nakapagbunu' iban sin trupa, unu in amu in biya' laung ta kiyananaman mu, amu in habaran mu, na kuwan kaw, miyuga' kaw, atawa imisug ka kaw. Unu in ika, manjari mu hibayta' kamu' bang unu in amu in biya' panagnaan kuwan mu, miyuga' kaw, atawa imisug kaw, unu in amu in biya' ha lawm sin biya' kuwan mu, ha lawm sin habaran mu biya' kiyananaman mu, sin waktu yadtu. Bali, sir, in pag-encounter namu', in muna encounter namu', ini kan Undal, kuwan pa, Marines pa. In amun nara namu' yadtu nagbunu'. Na bali in manga iban ku yadtu kaibanan, natutug pa. Bali maynaat pa kami nakapagtimbak iban sin manga sundalu. Na awn sa bang kita biya' manga ba'gu pa, na bukun pa biya' diin in biya' manga buga' ta. Laung ta biya' manga maisug pa kita, pasal sin na biya' kulang pa ba tuud in amun biya' manga hati niya buga' ta. Way pa kita biya' nakananam sin amun biya' manga biya' diin in kahalan sin mag ini kalu iban sin parinta, sir. So, dito sa sinabi ni Dading sa kanyang, ano, sa sarili niya na nagka-encounter siya ng time na yun kasama yung Marines na nag-encounter sila. Kalaban. Kalaban. Kalaban Marines. Oh, nagkalaban sila ng, ano, Marines. Siya'y hindi naman siya, ano, na natakot sa sinabi niya dahil wala pa siyang, unang-una kasi pag dito sa, ano, ng Abu Sayyaf, gaya na sinabi ni Dading, na hindi pa sila na nagkakaroon ng takot makipaglaban sa tropa dahil wala pa nga silang, ano, nararamdaman na tinamaan o ano. O, ang pinapakita lang nila, tapang lang kasi Ayon sa kanya, yun lang ang pinapakita niya, yung tapang lang talaga kasi wala pa siyang nararamdaman na or natamaan siya sa kanyang, ano, sarili. Ikuwento mu nga bakit matapang ang Tausug. Baytaan katu' bang unu kunu' mayta' kunu' in Tausug Maisug. Unu in hangkan, may in Tausug Maisug. Bali, sir, hangkan in Tausug Maisug. Pasal sin kasipugan ba? Kaingatan mu in Tausug na malisu' sila masipug. Iban na amu yadtu in biya' manga hika ini yan laung sin Tausug, bat Maisug na in kamamuan kasipugan na iban sin amun biya' manga amun laung niya maksud. Amu yadtu, sir. So, dito sa ano, bakit, sa sinabi ni Dading, bakit ang Tausug matapang, sa sinabi niya, kaya matapang ang Tausug dahil sa kung may isang ano na mapahiya sila, di bali nang mapahiya. Oh. Yung ano niya, wag lang mapahiya. Oh, di bali nang mamatay, wag lang mapahiya. Oh, dito sa sinabi ni Dading, lalo na sa may mission sila na hindi makuha, parang maano sila nun, parang maging malungkot sila nun na hindi nila ma-accomplish yung mission nila. Oh, yun ang isa na maging mapahiya sila, kaya tinatapangan nila. Ikuwento mu nga bakit napaka-importante sa Tausug yung hindi ka dapat mapahiya. Baytaan kunu' kamu' bang mayta' in Tausug, mayta' kaw di' malaung ta manjari sumipug atawa laung ta, yun na, sumipug in Tausug. Bali ba, sir, in maksud sin amun kasipugan yadtu amun biya' manga hamaksud tuud. Amun hamaksud sin ini ngan laung niya sin Abu Sayyaf, amun laung niya magkatu da maksud hangkan na in Abu Sayyaf laung niya bisan ini buwaan mayan da maisug. Sabab sin amun ini maksud yadtu na in ini hikaisug na laung niya magka kita sin maksud na bang laung niya magparinta in Islam na amu yadtu hati niya agaran na didtu sin isug karna' laung niya magdawhat kita sin agama Islam. Amu yadtu in hikaisug sin ini Tausug, sir. So, kaya ang ano ni Dading, kaya ang Tausug, bakit hindi siya dapat mahiya? O, di siya mapahiya. Dahil gusto yung Abu Sayyaf, gaya ni Dading nung siya ay nasa loob pa, kung talagang may ano kami, may mission daw sila, gustong-gusto talaga nila na kaya sila, ano, na makuha ang isang mission nila na paano makipaglaban sa tropa, paano maka-pin down sa tropa. Oh, yun ang isa nilang mga dahilan na para lumaban sila na hindi sila dapat matalo sa yung ano nila na makuha talaga nila ang ano, yung tropa na, o ma-pin down nila ang tropa para isa sa mga ano nila na maano nila, ang tropa is matalo nila. Yun lang. Anong una niyang pinaka hindi makalimutan na encounter? Unu in laung ta in di' mu kalupahan encounter? Amun ha, in di' ku kalupahan encounter, amun panagnaan, amun bunu' namu' ha Kanundahl, amun army yadtu na, ay, Marines sin atu namu'. Amu yadtu in biya' manga ini di' ku kalupahan, sir. Dito sa sinabi ni Dading na hindi niya makalimutan sa kanyang part na sa encounter, yung nakipag-engkwentro sila pati Marines. Yun ang isa niya na hindi niya makalimutan, ang pagsagupa nila pati Marines. Pwede bang ikwento niya detalye paano yung bakbakan na yon? Paano nagsimula? Paano sila dumiskarte? Paano nag-ano? Pwede bang idetalye niya na yung buo, yung encounter na yon para ma-appreciate natin? Manjari mu ibayta' kamu', Dading, bang biyadiin laung ta in pagbunu' niyu sin masa niyu yadtu iban sin Marines, iban laung ta, biyadiin kamu laung ta humibal, biyadiin kamu, kiyuwan niyu laung ta in Marines, biyadiin niyu sila biyunu', unu in hinang niyu, laung ta namunu' kanila. Bali, sir, in kami, didtu da isab kami ha hula' namu'. Pag'ubus na in manga Marines na nagpatrol madtu pa ini hula' namu'. Na in kami duun da isab kami naghuhula' ha hula' namu'. Na pag'ubus na hati ku pagkaun nila na duun kami. Na amu yadtu in biya' manga sabab hangkan kami nakapag-ini timbak iban sin sila. Na sabab simiyawn sila pa amun pa lugal namu', laung ta pa amun hula' namu'. Amu yadtu, sir. So, dito sa sinabi ni Dading Dadji na nakapag-engkwentro sila pati Marines nung nandun pa siya sa Abu Sayyaf, sila'y sinalakay ng mga Marines dun sa kanilang lugar. Ngayon, nagpangita sila dun sa lugar nila, ang mga Marines na pumunta mismo dun sa lugar nila, kaya sinagupa nila yung Marines nung siya'y nasa Abu Sayyaf pa nun. Pwede bang ikwento niya paano kung pagsagupa na ganun, tapos yung pintakasi, ganun, yung paano yung tumutulong yung ibang puwersa nila? Pag, di ba, nasagupa, paano yung pintakasi? Tumutulong. Paano yung pagtulong ng ibang tropa sa kanila? Yung sila. Biyadiin in amin laung ta pagbunu' niyu iban sin Marines, unu yadtu pagtabangan sin manga sambil sibilyan, o atawa didtu ha kuwan yadtu, o atawa kamu ra didtu bang unu in kamu katan yadtu in amin grupo biya' Abu Sayyaf yadtu, in biya' nakadtu sin Marines, atawa awn didtu dugaing manga sibilyan tumabang kaniyu sambil. Bali, sir, in kiyakadtuan yadtu, bali, amura isab in kami Abu Sayyaf, in biya' manga laung ta magtatabang kamu', na amura isab in biya' manga panaiban namu' laung ta Abu Sayyaf, amuna in manga Sawadjaan group, manga Raddulan group. Asal in kami, nagdurugaing-dugaing da kami ini group. Na amu yadtu bang biya' manga mawn na in encounter, na ini magtabang na in amun kami Abu Sayyaf. In manga sibilyan, wayruun sila lamud ini encounter. Amu yadtu, sir. So, ang pakikipaggiyera na ginagawa nila sa Abu Sayyaf itin na ano, troops, sa nung time na naengkwentro sila pati Marines, bali yung ginawa nila nung pagkasagupa nila pati Marines, mayroon din na isang grupo, grupo ni Hatibajan, yun ang inaasahan din nilang tutulong sa kanila. Kaya ang tropa, doon sila nakakaano na bakit dumadami yung kalaban. Kasi may ibang grupo. Ang unang grupo lang yung nasagupa nila, yung grupo ni Raddulan, o mayroon ding na grupo na iba, yun ang tutulong sa kanila. Gaya ni grupo ni Hatibajan, Sawadjaan. Kung mas, ano ba yun? Kung nasagupa ba sila, ano ba yun? Kailangan, kung ikaw yung kabilang grupo, kailangan sumuporta doon sa na-engage na grupo. Kumbaga sa kanila, kailangan talaga. Kumbaga, pwede bang hindi sila sumuporta, di ba? Kunyari, hindi ako sumuporta. Kumbaga, nabangga. Hindi pwede yan, sir. Hindi, kaya nga, pa-explain mo nga, ipa-explain mo nga bakit kailangan nilang sumuporta sa isang kasama nila kung nabangga. Bali, Dading, mayta' kakunahan tuud nila laung ta tumabang kaniyu amin laung ta hambuuk grupo. Biya' sa sawpama, yung biya' grupo mu. Grupo mu, under kaw hi Raddulan Sahirun. So, mayta' kakunahan tuud nila laung ta sarang kamu tuud tabangan sin amin biya' hambuuk grupo, biya' kanda Hatibajan, atawa hisiyu pa grupo biya' ini amin biya' kaingatan niyu, amin laung ta tumatabang kaniyu. Kakunahan namu' yadtu, sir, pasal sin Ini hangkan yadtu kami magtabang bihadtu na bang biya' manga supaya bang kami kasahiran bihan atawa kahalulan. Na amun di' namu' isab hikabin, pasalan awn waktu na bang biya' manga katauran bihan kami sin sundalu, amun biya' manga dangal da kami kakaunan, na kagunahan namu' yadtu in, amu in, ini, magtabang kamu'. Hisiyu-siyu na biya' manga ha tumpukan namu' hangkan sin Abu Sayyaf bihan, ini, na amu yadtu, hati niya, kagunahan tuud tumabang kamu'. Sabab sin amu yadtu in hitabang nila, na bang man amun di' hikabin, in biya' manga sahid namu', atawa kan halul, atawa na di' kami kasigpitan. Amu yadtu siya. So, kailangan talaga na tulungan sila kung ano man grupo pa yung nabangga, kana Tibajan man o kay Raddulan o kanino man na grupo diyan sa kasamahan nila. Kaya sila nagtutulungan na ganun. Kung may matamaan ng mga sundalo, yung dun sa grupo ni Dading, oh, yun ay kailangan nila mailigtas yung kasama nila. Kaya naghihingi sila rin ng tulong gaya din sa grupo rin ng, ano, ng militar. Nung pagpasok niya, mga unang buwan niya sa Abu Sayyaf, ano bang pagtingin niya sa Abu Sayyaf? Masamang grupo, magandang grupo? Anong pagtingin niya? Parang, ano ba tawag dito? Unta' amin pagsud mu Abu Sayyaf, unu in amin biya' pangatud mu ha Abu Sayyaf? Laung ta, unu siya, mayta' kaw laung ta nag-Abu Sayyaf, unu in, mayta' unu in awn ha Abu Sayyaf? Mayta' kaw biya' laung ta simud nag-Abu Sayyaf, unu siya, unu in awn kaniya? Bali, sir, ini, in Abu Sayyaf, ini, marayaw siya sin panagnaan yadtu, amun biya' manga way pa nakalamud biya' manga dugaing pikilan. In Abu Sayyaf, marayaw siya, di' siya magpamatay tau, di' siya unu biya' manga kuwan biyan laung niya siya yaun biya' manga intelligent, atawa ka munapik. Bukun yadtu subay siya patayun na magtuy, kagunahan siya amun patumtuman supaya amun di' na siya amun pa amun laung ta ini bang man ba siya amun kapatumtuman na amuna. Ini amu yadtu in kahalan sin Abu Sayyaf. In Abu Sayyaf bukun siya kagunahan magpatay tau, in kagunahan sin Abu Sayyaf magkasannyangan. Amu yadtu, sir. So, ang Abu Sayyaf na kaya inano ni Dading, kaya siya, masasabi niya dito sa Abu Sayyaf, kaya pumasok siya. Ang Abu Sayyaf sa una, hindi siya pumapatay ng tao. Siya'y tumutulong. Tumutulong sa mga tao. Hindi siya nang-ano, kung dati na, ano, nakapasok daw yung may pumasok daw sa kanilang grupo, dun na daw nasira ang Abu Sayyaf kasi ang mga grupo na pumasok dun sa kanila, wala nang iba kundi manikil o maghingi, pumatay ng tao. Yun, nag-iisip, puro kasamaan ang iniisip para mangidnap. Yun ang ano, kaya iba na ang Abu Sayyaf, hindi kasi yun ang Abu Sayyaf daw is katahimikan din para sa kanila dati yung Abu Sayyaf, hindi yung puro gulo. Noong panahon ni Abdurajak Janjalani, ganon ba noon? Yung original ba na si Abdurajak, yung kuya ni Gaddafi? Di ba siya yung original, di ba? Ganon ba yun Abu Sayyaf noon? Yung ganon ba yung Abu Sayyaf noon na hindi pumapatay o hindi, ano ba yan? In Abu Sayyaf tagna', laung ta, iban sin Abu Sayyaf sin amin waktu niyu. Waktu hi Gaddafi Janjalani, iban sin laung ta Abu Sayyaf na dayn di ha kuwan. Unu in kuwan siya, biyadtu da isab in hinangan niya, ya sin tagna' yadtu, atawa mas grabe in bihaun amin Abu Sayyaf pa ulihan na. Bali, sir, in time pa hi Tuan Abdurajak yadtu, malingkat malanu' in kahalan sin Abu Sayyaf. So, magda'wa siya, magpatumtum siya tau, sin biya' manga about agama. Amu yadtu. Na pag'ubus in biya' manga siyunuran na, na amun biya' manga bata' ba'gu. Hati ku biya' manga na kaingatan mu in bata' ba'gu ini, kulang pa in biya' manga akal. Na amu yadtu, himinang na sila sin amun biya' manga, bisan bukun nakabaan sin amun nakura'. Amu yadtu, sir. So, yung pinagkaibahan ng Abu Sayyaf dati sa una at saka, ano, sa Abu Sayyaf na napasukan ni Dading, nung time daw nung ano dun, ni Gaddafi, si Tuan na tinatawag na si Tuan Gaddafi Janjalani, yun ay nagpapaalala sa mga about sa religion ng Islam, nagtuturo ng mga kabutihan para sa Islam. Nung Abu Sayyaf daw nung ano na dito sa naanuhan niya, na yun ay mga bata pa daw yung mga isip, walang iniisip kundi manggulo. Kaya yun daw yung naging pinagkaibahan sa dati at saka yung Abu Sayyaf na napasukan niya. Okay. Yun yung first episode ng interview with Dading Daji, dating team leader sa Abu Sayyaf. First episode.